Imana yacu ni Imana izayumva. Amen. Mungu anayesikia. Ni Imana izakora ibitangaza. Ni Mungu anayetenda maajabu. Ni Imana itazihemuka. Mungu ambaye hawezi kutuacha. Ni Imana itameze nk'abantu. Mungu si kama watu. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini utaziona wewe. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini utaziona wewe. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini utaziona. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ya musorisha ngwingo nano. Babera kukwitasha. Ngwingo. Kuja. Haleluya. Sinkuza kurinjira n'amahwere. Uvengia tunika. Imana yangu ntamutuye. Wijubuna. Uza kumaita. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Mani bazwi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kandi kwa turaganira na upfi. Arishi kwa tujazungumza na wewe. Amen. Amen. Mana namwe ngo yasha muri kibazo cy'uburwayi. Mungu ameniambia amekuja tatizo cha mgonjwa. Kandi nawe namwe ngo ararwaye. Kandi Imana namwe ngo cyarwaye una mapepo. Nani mapepo? Nani namwe ngo umurwayi warakiziba. Mgonjwa wako anapona. Haleluya. Kabisa. Haleluya. Haleluya. Amutawe maragushika mu rugo. Enda nyumbani. Ngenda utanga ituro ry'ishimwe ryo kushimira. Hapana. Hano ushanye wewe tumu. Ngenda unusha kuteguta. Haya ni makuru. Hakuna habari zingine. Chukua gari na kurudi nyumbani. Amen. Amen. Asifiwe sana. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini wewe utaziona. Mungu si mtu ili aseme uongo. Ai, si mwanadamu ili ajute. Timba. Tambra. Nukuruka Imana ikirere kirakingusa. Haleluya. Hakika Mungu. Ariko rero lakini tuterane rya zitatu. Imana ndashimira subire. Alafu ndashimira rudi hivyo. Ariko Imana ni nziza ye. Mungu ni mwema. Imana ni nziza we. Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Mungu ni mwema. Imana ni nziza we. Mungu ni mwema. Imana ni nziza. Mungu ni mwema. Imana ni nziza we. Mungu ni mwema. Uri nziza data we. Wewe ni mwema Mungu. Uri nziza mana we. Wewe ni mwema. Uri nziza papa. Uri nziza mana we. Wewe ni mwema. Uri nziza mana we. Wewe ni mwema Mungu. Uri nziza data we. Wewe ni mwema Mungu. Tuzuhemuka we. Huwezi ukatuacha. Tumeze nk'abantu. Si kama watu. Mungu si mtu ili aseme uongo. Si mwanadamu ili ajute. Ahadi za Mungu zinasimama imara. Ukiamini wewe utaziona. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Hano ndi kuri kamera. Pani kwa kamera. Ariko ari Imana umuntu ubwiye ngo yararwasha ariko rwaza buryo butandukanye. Ariko icyatumye udakira bavuye mu impamvu zigera ku 6. Impamvu 6 zatumye udakira. N'ubu nyuma kwibaza mu gusenga. Habe na saa 9 n'ukusu kugasenga. Saa 9 unaamka kuomba. Unaomba. Churanga papa, churanga. Baye gute. Churanga papa.
umetukuka dunia yote nzima zaidi ya wafalme wote. Umetukuka dunia yote nzima zaidi ya wafalme wote.
Amen. Atukuzwe. Yesu ahimbaze. Asifiwe Yesu. Hallelujah. Umetukuka. Dunia yote nzima zaidi ya wafalme wote Maserafi na makerubi Aiwe. wanaimba kila siku Aiwe. wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Vimani shwai. Haleluya. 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 Tumaze kugera mu kirere cyiza kabisa. Tumefika kwa anga nzuri. Imba kila siku Salari bari de wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Atukuzwe Mungu mwema. Amen. Salari bari dini sala. Nukuri ndahimana dusenga mu ijuru. Nikimwapia Mungu anaye mbinguni. Ndahimana dusenga yo mu ijuru. Namwapia Mungu. Aha ni mu itoro ryayo. Hapa ni kwa kanisa lake. Ni wizera Imana. Ukiamini Mungu, Ico utekeza kw'Imana gusubiza. kila ambacho unacho Mungu Sabre atakujibu. de vizarali. Vaya magambo. Amen. Tekereza. Sikini. Amen. Amen. Atukuzwe Mungu wa milele. Asifiwe. Hallelujah. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Mungu wa Wa majeshi, majeshi. Aiwe. wewe umetukuka. Dunia yote nzima zaidi ya wafalme wote, maserafi na makerubi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Turanga papa. Turanga dusubiremo. Wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Tiba! Tande! Tande! Ai Imana. Tu. Tande! Tande!
Yesu yabuze Yesu yabuze we
Wengine muendelee huko, muendelee huko. Wa majeshi wewe umetukuka dunia yote. Enga ya kutame da forme nebula. Serafi na makerubi wanaimba kila siku wakisema mutakatifu mutakatifu mutakatifu. Bibiri isivuga ngo hagarara papa. Bibiri isivuga ngo siko bizaba kuba mutegereza. Yego. Ngo nta uzokorwa n'isoni. Kereza bava mu masezerano. Siko bizaba kuba mutegereza. Nta uzokorwa n'isoni. Kabisa. Kereza bava mu masezerano. Amen. Munyemere turangiza igitaramo. Kimeze nabi. Kuba twaguma kwirambura twoje gukora. Ongera ikindi kimwe. Ibintu bidafite nki bantu bategeza ko twabuze ubwenge. Atukuze mu ngwamire. Uvira ijambo kandi. Biravuga ngo siko bizaba kuba mutegereza. Nta uzokorwa n'isoni. Amen. Kereza bava mu masezerano. Tampa. Haleluya. Serafi Wa majeshi Wewe umetukuka dunia yote pia zaidi ya wafalme wote. Serafi na makerubi wewe wakisema mutakatifu mutakatifu. Gasubire muri ijambo nitumara dutambika. Haleluya. Eka dusubire muri ijambo nitumara dutambika n'irindi rimwe. Turudie kwa neno alafu tucheze kidogo. Tumara dutahe. Alafu turudi. Za Yesu zimeje buryo. Mambo Ahora ya ni Yesu mushiko hayaishi utamu. Ahora ni uburyohe bushi. Yanaendelea kuwa na utamu. Haleluya. Haleluya. Bibiri isivuga ngo Biblia husema siko bizaba si hivyo Yego. itakavyobaki bamutegereje. kwa wanaomngojea. Nta uzokorwa n'isoni. Hakuna yule atakayeaibika. Kereza bava mu masezerano. Angalau wale ambao wanatoka kwa agano bila sababu. Haleluya. Abibis kilibo de la saide. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Nehemia ikorwa yakoze cyanyuma. Nehemia kazi ameifanya ya mwisho. Amaze kuzuzagiza gute? Ngo yasohoye Eliashib. Ameweza kumtoa Eliashib. Asohora Eliashib. Akamtoa nje Eliashib. Ngo yari yazanye batobia na bageshem. Eliashib Yari akamleta Eliashib. akina Tobia na Geshem. Yima. Akawaleta nyumbani pa Mungu. Amaze gushika. Alipofika Aramubwira ngo wewe. akamwambia wewe Eliashib. Eliashib, Ibi nibikuwakoze. ni nini umefanya? Niki cyatumizana batobia na bageshem. Kwa nini umeleta akina Tobia na Geshem? Sohora batobia Eliashib. Toa Tobia na Geshem. Basohore. Watoe. Bavanemo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Atukuzwe Mungu wa milele. Amen. Atukuzwe. Amen. Atukuzwe. Hallelujah. Ahimidiwe. Asifiwe. Ahimidiwe. Asifiwe. Siko bizaba. Si hivyo itabaki Kuba mutegereza. kwa wanaomngojea. Hauzokorwa n'isoni. Hawataaibika. Kirisi. abava mu isezerano Mu masezerano ntampamvu Nibo zizakora. siko bizahora kuba mutegereza tibazakorwa n'isoni. Keretse abava mu masezerano ntampamvu nibo zizakora. Keretse abava mu murimo wayo utampamvu nibo zizakora. Tukuzwe. Asifiwe. Melari de sako ya. Adimira sokitanda la grande. Mangu ya kubanga mena bakula. sope kalibo Ava mu murimo wayo ntamba. esalandum
bénisse. Fumi. Pangua. Naye bishop we. Bamuzamuka muri rugo twumve. Qui ça pour la peine fort. J'ai sensible bénis à la forme. Mira ekroblas faigo. Je nous me li farigo. Anite tote tasoka. Mili sanga ya fofila bona. Pligre agosa ega. Jeunesse à la gourze. Nangu ya kubungu akasema ega. Tukusa me laver. Drega le brona. J'ai été sous ma vie. Nima. Ouais. Koloa. Lumila. Tanola kola. Sangulu maidi. Ani weni gani za la J'ai foya. nommé Lou. Follow marigari yase. Sankela Denisa. Tangula eko tandi mzazi. Elombala. Mado, uhumure mama. Hakika ya Mungu. Uhumure mbonye ko marayika joka arajoka. Kandi ajotse saa 8 z'ijoro azojoka kuwa gatatu uzosuka usenge saa 7. Nuko bivuze abandi habo. Mbonye ko marayika joka arajoka neza. Gatatu bari gahunda Imana yari yambwiye izakora. Siko rero nakubwiye. Nimukubitira Imana amashi. Kuwa gatatu. Ngize imbaraga zigitarama banga igitaramo. Gahunda yari kuwa gatatu. Ngize imbaraga zigitarama banga igitaramo. Ndizo nguvu za Ngize ibada. imbaraga zigitaramo. Nguvu za ibada. Bange basahirwa amasezerano. Hakika ya Mungu. Nabonye saa 7 neza ko marayika joka. Saa 7. Arajoka. Saa 7 akashuka. Arajoka kwa kundi kashukushuku iyo bashyize imizigo. Ego. Kama vile ndege inateremka. Kandi ibintu byawe byari zarashize. Zari zaratawiriya ya namugiye ahantu bari bari. Haleluya. Ariko kuwa gatatu. Bonye kuriye. Oye ntuge kibazo. Subira bishop mukuru. Subira mushumba wanje subira. Subiramo. Tuza stisha sente. Mais quand ta forme de blaye. Je elanda lycée. Mungu yakati mezi salama. Dunuze vila de. Ngangu yakutandi meza la ko. Tu ekiri salabe. Tiri tando la ko. Henda la doliva. Maride za la forme de bleu. Je de sommet. Shongole gari de zale. Tanto Tambuka papa. Tambuka Mungu wicaye reka kukristo. Ni Mungu ari mu bubiko bw'Imana. Natangaye. Hakika ya Mungu uriya yuzuyemo zahabu na diyama zima. Kundu yicaye. Hakika ya Mungu yicaye. Tunga papa singu. Hakika ya Mungu singuze Mungu. Niwe wajanye imbaraga yamacisha ku meza hariya ndagurukaje musange yara. Ari mu zahabu y'Imana. Uyu muhungu ari mu zahabu y'Imana. Ama zahabu ya Mungu. Ngena tugusengeresha. Kugira ngo Imana igukomeze. Ngena tugusenge. Na serafi na makerubi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu Pila. Sinibori Solobari derigerier. Lorimir karia vandrargar. Angu wasikusikandi agromerte. Kisalari domeza la kurgua. Sharegrere defo ya kuwa. Irevekire me. la sikisa. Zaidi ya. Makerubi. Namaserafi. Wanaimba kila saa. Wakisema. Mtakatifu. Ha! Imbaraga z'uburinzi.
Bishira ariko noneho ariko Yesu we Reve Revera we twongera iminota nk'itatu. Yeme Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Hari ukuntu umwuka mbwiye abari hano munemerere nobwira ijambo gutanga ituro kandi ari umuntu turi heza naje tayo njyana habe n'igiceri ariko ari umuntu Imana imyeretse tutabana nawe anona rye nawe siko bimeze se. Kuna mtu ambaye atatoa sadaka kwa ajili yake. Bashiriki itungane. Shiki tungari umuntu kwa shoye. Weka kitunga hapo kama vile mtu anaweza. Na makerubi. Nawe
mana na runaka rye nawe abafite amafaranga kuri M-Pesa bayanyuzeho ndazeza revera zimwohereze Wale ambao wana pesa kwa M-Pesa watume kwa kubera ko Tigo ziri ku matelefoni kwa sababu zipo kwenye simu. Akisema mtakatifu wanaimba kila siku wakisema mtakatifu mtakatifu mtakatifu. nawe mana we runaka nawe arike mwenye ko twagutarana nawe arike